Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya mongolbar, Agost macór 3 tarík, 2021. Dec Bidec TVr moiddé onorá beggúnor estekbal, welcome, khéir mokdom. Dec bidecór taza tarín hóbor loiyóre onorár cámne asé onorár bái Abu Huzaifa Annadawi. Aziyar hóboror surkí: Teknaf Nila Noyafarar moiddé Ruáingga ólor ehtejaj andolon. Bormar moiddé caretaker sorkaror boro boinné Min Aung Hlaing. Turkir president Recep Tayyip Erdogane Raciyar president Vladimir Putinor sáte telefonor moiddé hotábattári hoiyé. Omanor saheli elakar moiddé Israeli tel loizadde jaházor uore hámlar Bortaniya de Amerikaye Iranor uore elzam lagaiyé. Afganistanor moiddé tinnán boro boro céheror moiddé Talebanor hámla óiye. Goto roibar din sokale 5tattú lóti fozoror fore lóti dinor 11ta foijjonto Nila Noyafara register kemfor moiddé Ruáingga ólore racon diyar befare narazogi zahér goríyore ítara andolon goijjé, hórtal goijjé. Asól mosola óilde, goto 1992 salor moiddé ze refuji aiccé, zaráre furan refuji hoó za, ar 2017 salor moiddé zará aiccé, ítarare noiya refuji hoó za. UNHCRor fáisala mutabek, furan refuji ólottú ze kard aiccíl, yíanoré loiyóre noiya refuji ólor ze kard asé, éndilla kard dibolla bóli, ar dunú refujire, furan edde noiya refuji duní fartire borabor háiddo dibolla hoiyóre éndilla fáisala loiyé, ziyánor moiddé furan refuji ól narazogi zahér goijjé bóli hoiyóre zana giyé. Ítara nizor narazogiré zahér goríbolla bóli kemfor bútore bout zagar moiddé éndilla joma óiyore hórtal goríbolla sar. Fulice becabeci zimmadar ólor duara hotábattári manúicore buzáiye bóli hoó zar. Tarfore ítara no maniyóre goto roibar din sokale Noyafara register kemfor sámne morotfuain, maiyafuain beggún zoma ówa cúru goijjé. Fulice taráre badá dito saiyér ar ítara maiyafuainde fulicor gaa uzu it edde fattór maijjé bóli reportor moiddé hoó zar. E ottór moiddé maiyafuainde fulicor hátiyar loiyóre yó haráhari diyé bóli hoiyé. Andolon goróinna, hórtal goróinna dabi óilde, ítara furan refuji hísabe ítara alok morjadar ar izzot ehteramor hókdar hoiyóre dabi gorér bóli hoó giyé. Yáni taráre zodi noiya refujir borabor ki dedde óile, racon dedde óile, ítara mainte razi nái. Hotágan hoddúr sóiyi yían kemfottú zana no za, hóboror report mutabek nokol gorá zar. Añár zeddúr zana mutabek hotá eén óit fare, zará refuji kemfor moiddé racon der, kafi mikdaror no, furan ók, noiya ók, noiya ólottú te hom de hom, furan ólottú yó hom, taráttu yó nizor raconor moiddé baáittu hamai kulaiyóre borti diya foré. E obostár moiddé aró zodi homaibólla, notun refuji ólor borabor goríbolla zodi kard loi féledde óile, becók yían narazogi zahér gorónor hotá. Andolonkari ólore, zará andolon gorér, hórtal gorér, ítarare cíñça cíñça goríbolla bóli fulice háwar moiddé fañs-só guli maijjé. Ar fulice maiyafuainde hóthar moiddé acanok it edde fattór maronor duara 12 zon fulic ól zohómi óiye bóli hóboror kagozor moiddé leikké. Goto e foijjonto 6 mac lagatar Bormar moiddé kómota dohól goríyore militarir zibá boro Min Aung Hlaing asé, íbaye zibá elekconor moiddé entehab óiye, noiya entehab óiye de sorkaroré hóthai kómotat 6 mac lóti dohól gorí raikké. 6 mac fore goto haliya sorkari telibicon ólore diyé de riport boyan mutabek militerir boro ziba Min Aung Hlaing asé, íba noiya banaiyé de caretaker sorkaror boro prodhan montiri, yani prime minister hísabe nizor nam zahér goijjé buli hoó giyé. Roibar din decór zará midiya ól asé, ínor háwala diyóre Reuters e e hóbor zanaiyé. Min Aung Hlaing e nizor boyanor moiddé yián hoiyé de, 2023 salor moiddé ítara uggúa beci toratori asanir sáte ar uggúa muhtamad alai sorkar decóre hádiya hísabe pec goríbo buli hoiyé. Sorkari cenel ziba Myawaddy asé, íbar moiddé e hotá hoó giyé de, yar age fouji óle kómota dohól goríyore state kaunsil hoiyóre ziba uggúa subai intezamiya komiti hoiyóre banaiyé, íbaye caretaker sorkar, yani tottobodayok sorkar, zibare arezi sorkar, zibaye ar uggúa noiya honó uggúa dol nirbasonor maiddome, elekconor maiddome zitaibo, honó uggúa basi loibo, caretaker sorkar hísabe ham gorí zaibo buli hoiyé. Turkir president Recep Tayyip Erdogane Raciyar president Vladimir Putinor sáte telifonor moiddé hotábattári hoiyé, zeçé Recep Tayyip Erdogane Raciyar torfóttu fañssán oin nifade endilla ze fañssán hawai jahaz diya ar tinnán helikoptar fathaiye, ínor uore Putinor cúkuriya adai goijjé. Ar Putine yó Recep Tayyip Erdoganor sáte hámdordir zahér goijjé. Ar Raciyar parliamentor ziba sodor asé, íbar ek tahriri boyanor moiddé, lekito boyanor moiddé e hotá hoó giyé de ki, dunú decór neta ólor dormiyanor moiddé Turkir zoñlor moiddé oin dóronor zekkán mamela asé, yíanor uore hotábattári hoó giyé. Ar zekkán kuduroti afot aiccé, yíanor moiddé dunú dece miliyóre ekzon arekzonor modot goríyore decóre age nizaibó buli hoiyé. Vladimir Putine oin nifónor befare zekkán karwai asé, zahér goijjé. Raciya edde Turkir dormiyanor moiddé zekkán taallukat asé, yíanoré bálattú bála goríbo buli dunú decór presidente zor diyé. Hotábattárir moiddé dunú decór tejaroti ar ektesadi, enarji endilla oinno oinno cúba ólor moiddé ze hodin agor cukti ziyán muahada taifaye gorá giyé, ínor uore miliyóre aró ham goríbo buli. Goto bicíbbar din Omanor saheli elakar moiddé Israilor tel loi zadde bahari jaházor moiddé ze eggúa hámla óiye, íbar moiddé duizon hamor manúic mara giyé, ekzonor taalluk Romaniyar sáte ar ekzonor taalluk Bortaniyar sáte. E befare Bortaniya edde Amerikaye sorasori Iranor uore elzam lagaiyé. Bortaniya edde Amerika duni dece e hotár elan goijjé de ki, boyan diyé de ki, e tengkaror moiddé, tel loi zadde tengkaror moiddé ze eggúa hámla óiye, íbar fisone Iranor hát asé. Ar endilla tel loi zadde tengkaror moiddé hámla goron, yián bainul akwami o bair decór ze eggúa kanun asé, íbar hélaf worzi buli hoiyé. Aró yiánor elan goijjé de ki, Israile ba Bortaniya, Amerikaye yiánor juab di zaibo. Israilor uzire azome hotár elan goijjé de ki, Israile yekin gore de ki, e telor tengkaror hámlar moiddé Iran sorasori ki asé, mulawwas asé. Kintu Irane ei elzamat ínore bebuniyad buli hoiyé. Irane aró hoiyé de ki, Iran honódin nizor mofadat ziín asé, nizor faida ziín asé, endilla ham gorónor moiddé zorra borabor báfiyoré ham nolo, yían hoiyé. Irane nizor niukliyar ziín program ól asé, íinor uore hámla edde nizor sáñs, nizor decór sáñsdan ólor hálakotor zimmadar Israiloré théraiyé. Bortaniyar edde Amerikar wozire hárejaye yían hoiyé dé ki, Iranottú e hámlattú wafes aiyón sa. Ar bahari jaház ziín asé, íinoré azadana toror uore sófor goríbar ejazot ón sa. Afganistanor ze tinnán cóor, boro boro cóoror moiddé Talebane hámla goijjé. Afganistanor doóinor edde fosímor elakat ze tinnán elakar moiddé Talebane hámla goijjé, Talebanor zará mujahidin asé, ítara sorkari Afgan fousor átottú yíanoré hári loibar kucícor moiddé asé. Hárat, Loshkorgah ar Kandaharor kissú hissár moiddé Taleban dahél óigiyé. Zeéñtte lóti elan gorá giyé, aiyédde Septemboror moiddé bairor fouji ól zaibói, neeli zaibói Afganistanottú. Éñtte lóti Taleban óle dehát ólor moiddé nizor karwaire, loraire tez gorí diyé. Kintu ehón ehón ze hodin hóbor faa zar, e hóbor mutabek Afganistanor moiddé Talebane cóor ólor uore nozor diyé. Cóor ólor moiddé hámla goré. Kandaharor parliamentor ek rukune hoiyé dé ki, cóor ól Talebanor hátor moiddé zonor becá-becí hótora asé. Házaro manúic yar age yó gór sára óigiyoi, ar yián ekkán insáni afot buli hoiyé. Talebane Kandaharoré loiyóre ekkán arezi darul hókumot banaibólla kucíc gorér. Hárat de cóor yían Afganistanor sóbaye Hárator darul hókumot, ziyán loiyóre Iranor ekkán lamba bodhar asé. E Hárat de sóba yían Afganistanor ekkán tarihí, sakafoti, beci mochúr ekkán cóor. Afganistanor mogribi hissár moiddé sóbaye Hárat de yían ekkán tejarotor morkoz hísabe buzá za. Talebane yíanor uore kobza zomonnanoré becá-becí nizor kamiyabi buli buzé. Ei óilo aziyar taza torin hóbor ólor moiddé. Incállah dec bidecor taza torin hóbor ól loi.